Neb puas xav ib yam li kuv? Kuv thaum ub yus tseem me nyuam yaus na, yus xav tias yog yus yuav txiv yus muaj ib lub neej lawm ces ntshe yus lub neej yuav xu npua npem, muaj me nyuam ces yus lub neej xu npua npem tshaj plaws li tsis tooj kas dab tsi lawm no. Tab sis tsis yog na, qhov xam khas tshaj plaws yog nyiaj na. Txawm hais tias koj muaj ib lub neej xu npua npem, muaj me tub me nyuam, muaj tus txiv, tab sis yog koj tsis muaj nyiaj koj nyob tsis tau ke na. Thiab yog koj tus txiv ntawd nws tseem nim no tham hluas nkauj los koj kuj nyob tsis tau ke na. Koj tej me nyuam ntawd nws tsis tsim txiaj, nws tsis mloog lus, nws tawv tawv ncauj koj hais tsis yuav los koj yeej muaj qhov thub cai na. Ces peb nyob hauv lub ntiaj teb no ces nws tsis muaj dab tsi hais tias yuav khuam xum los yog xu npua npem li. Qhov khuam xum thiab qhov xu npua npem thiab qhov koj tias koj nyob koj lub siab koj xa npas cai ces koj ploim vas nyob ib leeg tsis mus yooj kiaum nrog leej twg xwb. Ho me tub me nyuam txawm khib khib dwb los tham cai ua ib siab tsis paub xyov lus Hmoob los hais cas tsis lus Thaib lawm tias ploim vas. Ok.